Julaibib, ngarannya aja aneh. Julaibib ini pian jaka kita di Banjar nih, ya Allah, hidup sara besantok, awak hirang, beduit kadede, katurunan kada jelas. Nya kada tahu Julaibib itu siapa, abahnya kada tahu, katurunan kada jelas, terkenal kada jua. Jakanya awak hirang, bungas kada tapi viral, tuh masih mending, orang tahu kan. Ada nih kada terkenal kada, maka hirang, beduit kada, lengkap, penderitaan tuh lengkap bener, lengkap. Pokoknya Julaibib ini terpojokkan. Bahkan di antara orang-orang ada nang kada tahu lawan Julaibib. Tahu lah jurang lawan si Anok, dia tahu aja. Saking kada terkenalnya kayak itu nah. Tapi Julaibib ini berisi cinta yang sangat kuat kepada Nabi Muhammad, luar biasa kuatnya. Nah, suatu saat Rasulullah ini beparak lawan Julaibib. Julaibib, ya Nabi pun, ikam kada hendak kawin kah? Nabi ini bertakon, ikam kada hendak kawin kah? Jadi Julaibib menjawab, kada wani bemimpi Rasulullah kawin, sadar diri aja awak nang kayak ini nih, beduit kada, maka hirang orang wadah kita, hirang lagi Julaibib, bahasa kasarnya hirang lutong. Julaibib tuh kayak itu, gigi jenong putih mampilak. Sadar diri aja Rasulullah kayaknya kada depang orang nah hendak ulun nih. Jadi jar Nabi, ku cariakan kah? Aku cariakan nah. Jar Julaibib mumpian hakon hak. Mun ada jua aja, saking kada percayanya Julaibib ini lawan diri sendiri nih. Kada mungkin nang kayak aku nih payo di Julaibib kayak itu kan. Itulah Rasulullah nih ke sebuah rumah. Rumah ini tokoh benua nih, tokoh benua. Ya, jaka ibarat kita wah ini anak calon gubernur, anggap aja kayak itulah, atau anak calon bupati atau wali kota, tokoh di benua. Jadi jar Nabi, aku hari ini datang hendak melamar anak ikam. Nabi tahu pada nang si tokoh ini bisi anak bibinian, tapi riwayatnya disebut anak si tokoh ini pembungasnya saat itu. Itu nanti didatangi Nabi antara bumi dan langit pian. Aku aja Nabi datang hendak melamar anak ikam. Abahnya nih ngaran Nabi nan datang langsung gembira. Alhamdulillah ya Rasulullah, kedatangan pian ke rumah kami akan memadamkan kegelapan di rumah kami. Himung bener ulun bedatang wan anak ulun, pian bedatang wan anak ulun. Ya Nabi, kada ya Nabi, lain aku bah, ulun kira pian ya nama datang lain ya Nabi. Bah bang siapa nampian cariakan? Julaibib. Mau mendengar Julaibib, abahnya langsung model kayak takajun kayak itu nah. Asalnya mingrai muhane, bahasa kami di keluar mingrai. Umanya langsung menyahute, mulai di dapur. Maaf Rasulullah, kami bukan kada pasian lawan pian. Amun nang bedatang pian datang akan Julaibib, maaf aja bakalahi bedahulu. Sudah usianya hirang, beduit kada, napa-napa kada. Nya bibinian tuh bila sangit kayak gak? Nya mahina bila sangit itu kayak itu bibinian tuh, dasar muntongnya kayak itu bibinian. Makanya pian jangan coba-coba bakalah hewan bibinian. Jangan coba-coba bakalah bibinian tuh bilanya sakata kita berucap 100 kata nya menjawab. Mendengar si anaknya nang pembungasnya tadi. Bah siapa gerang nang bedatang to? Rasulullah nakai nang didatangakan geser ulun tuh siapa? Julaibib. Kalau itu datang dari lisannya Nabi Muhammad itu datang permintaan dari lisannya dari Nabi Muhammad bahai,
ulun siap jadi bini Julaibib. Ayo bayangkan pian anak si sugih nih abahnya ala kadar aja. Kada hendak anak nang bungas kawin warna jelek kayak itu. Antara bumi wan langit pian, antara bumi wan langit. Ya kayak ibarat tolah anak sidin dikawinakan wan ulun masih mending. Kan mun kakaya ulun ini kan 11 12 wan Rapi Ahmad. Ya lah. Ayo ulun kada beparagah kada. Urang maulah akan pantun. Jadi orang Jawa tuh tatamu ulun nih kusangka ajar hari kiamat sakalinya hari libur, kusangka ajar Rapi Ahmad sakalinya guru ya Nur kan berarti kan ada mahiri pun Rapi Ahmad kan itu jauh banyak abahnya mon ikam ka itu yang kami kada kawa 4 bepandir artinya ikam Masya Allah benar jadi anak. Akhirnya Julaibib mempersiapkan diri untuk berdatang. Woi, yo biar Julaibib asa tak mimpi nampak kayak itu nah. Hirang keturunan kada jelas, berduit kada ada. Terkenal kada, dapat bini bungasnya minta ampun. Asa kada berjejak di aspal lagi. Julaibib akhirnya berdatang pian. Berdatang langsung dinikahkan, disaksikan oleh Rasulullah dan para sahabat pernikahan yang sangat barokah tersebut. Akhirnya pas malam pertama berduaan deh diranjang berduaan no ranjang kanakan apa pas berduaan diranjang Julaibib ingin menikmati surga dunia. Ternyata apa? Di luar ada kedengaran jihad, jihad. Ayo kita perang. Rasulullah sudah tolak perang. Ayo kita para sahabat semuanya gini Nabi Muhammad berperang. Julaibib mendengar. Malah pas Julaibib dijadi acong. Bapadah wan yang bini. Aku yang maaf tadi jadi kan. Malam pertama kita ditunda dulu. Ulun hendak 4 nabi berperang. Kaitukah jebiniannya? Inggih, maafkan ulun. Bila ulun masih hidup, ulun bulik kayak kesini. Mun ulun kayak nak ada bulik lagi, berarti ulun sudah mati. Malam pertama biniannya bunga, benar. Saurang nang hirang benar. Dapat nang bungas wani malah paspian demi Nabi Muhammad. Jakarta ka ulun parai. Perang, Guru Yanur, kita perang. Kada jalan. Aku berperang na ada aja dulu. Nyata ada kayak itu. Karena cinta kita ini kurang dengan Nabi Muhammad. Akhirnya Julaibib pamit dengan bini Sidin. Bininya pun mengikhlaskan kepergian Julaibib. Perang pian, kada pikir panjang, perang karena kecintaan kepada Nabi Muhammad. Perang tang ting berperang, selesai Islam menang. Ternyata ada sahabat nang berjalan tatamo. Bah, jurang. Kan sama pada pakai baju perang toh. Tapi ada pakaian tuh kayak tas singkap kajar sedikit pakaian toh. Melihat kulitnya pina hirang benar. Kada salah lagi ya sahabat nyatang ini Julaibib dah. Tarik angkat cek bujur juga pahirangnya awak ada lagi nih hirang pada ngintok. Ya Allah, ternyata di higa Julaibib ada 7 mayat musuh. Jadi imbah bakalahi 7 ikong membunuh musuh. Julaibib terkena sabitan senjata juga. Syahidlah Julaibib dan disaksikan saat matinya Julaibib itu tadi, bidadari sorga tuh bagacak berabut. Julaibib ampun kok, Julaibib ampun kok, Julaibib ampun kok. Ma bidadari bagacak, hirang aja orangnya. Dirabuti bidadari, kita nih harap-harap moha belum tentu bidadari mencari. Julaibib hirang aja, bidadari merindukan biar. Dirindukan benar oleh bidadari. Ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya Allah
لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله ثم الحمد لله الذي شرفنا وشرف شهر ربيع الأول بمولد النبي محمد بن عبد الله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم لقاء الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif serta para tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatidah, pemuka-pemuka masyarakat yang kita muliakan, hadirin hadirat sekalian, jamaah perayaan Maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mudah-mudahan semuanya diliputi rahmatnya Allah dan semuanya diperhatikan oleh Nabi Muhammad dan semuanya nantinya di akhirat berkenan Rasulullah memberikan syafaat kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Nah, malam hari ini alhamdulillah kita berkumpulan di sini ingin merayakan maulidnya Nabi, merayakan hari kelahiran sosok insan yang sangat mulia, sosok insan yang tidak akan pernah ada tandingannya. Di antara kewajiban kita sebagai orang Islam itu disebutkan oleh sebahagian ulama, wajib bagi orang Islam itu meyakini, mengiktikadkan di dalam hatinya bahwa Allah menciptakan Nabi Muhammad itu dengan sebaik-baik bentuk, dan bentuk itu tidak akan pernah ada tandingannya mulai sejak zaman dulu sampai kapanpun. Kadada nama nandingi. Wajib bagi kita meyakini. Jadi kalau ada orang bertakun, siapa manusia yang paling tampan dari zaman Nabi Adam sampai hari kiamat? Jawabannya cuma Nabi Muhammad. Kalau ada orang nambah takun, siapa manusia yang suaranya paling merdu dari zaman Nabi Adam sampai hari kiamat? Jawabannya cuma Nabi Muhammad. Kalau ada orang nambah takun, siapa manusia yang paling pintar, paling jenius mulai sejak zaman Nabi Adam sampai hari kiamat? Jawabannya cuma Nabi Muhammad. Itu wajib diyakini di dalam hati kita, kaum muslimin. Bergembiralah wahai kaum muslimin, karena kita memiliki Nabi yang super lengkap kesempurnaannya. Lengkap bujur Rasulullah ini. Sampai-sampai orang hendak mensifati Nabi Muhammad itu sampai kada kawa berkata-kata lagi. Sampai Habib Ali menulis dalam Maulid Simtud Durar beliau, yafnaz zamanu wa fihi ma lam yusofi. Habis waktu untuk mensifati Nabi Muhammad ya kada kawa, karena saking banyaknya yang harus diungkapkan tentang Nabi Muhammad. Syukur benar kita berisi Nabi Muhammad, untung benar kita berisi Nabi Muhammad. Maka wajar benar apabila datang bulan kelahiran Nabi kita merayakan. Ujar guru kami, yang paling pantas sebutannya untuk maulid ini bukan peringatan, tapi perayaan. Itu yang paling pantas kata beliau. Walaupun banyak orang menyebut peringatan maulid artinya mengingat kejadian maulid Nabi Muhammad, bagus.
Tapi jar guru kami, lebih bagus lagi kita sebagai umat ini mengatakan perayaan Maulid. Karena kelahiran Nabi Muhammad itu adalah melebihi daripada hari raya. Kelahiran Nabi Muhammad ini membawa perubahan. Kelahiran Nabi Muhammad ini membuat alam yang gelap jadi terang benderang, alam yang biadab menjadi beradab, alam yang kurang ajar jadi terpelajar. Maka sangat pantas sebutannya itu adalah perayaan Maulid Nabi. Alhamdulillah malam hari ini kita ikut merayakan Maulidnya Nabi SAW, dan ini kita jadikan momentum, diantaranya satu, untuk memupuk kembali rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad. Wasilah perayaan Maulid ini untuk memupuk rasa cinta. Kalau orang tuh mana kuni kita, ikam cintalah lawan Nabi Muhammad. Jawabannya memang cinta, pasti dimuntung. Dimuntung pasti cinta. Tapi kan cinta itu kadang-kadang dimuntung. Bahasa cinta itu bahasa hati yang diekspresikan melewati perkataan dan dibuktikan dengan perbuatan. Itu cinta. Kada cukup cinta tuh dimuntung wara, tapi hati na ianya. Mungkin bila ada orang bertakon, cintalah ikam lawan Nabi Muhammad, kita pasti serentak menjawab cinta. Tapi tanda-tanda cinta tuh mungkin bisa kada ada dalam hati kita, atau mungkin kita jauh dari kata layak untuk mengaku cinta. Seperti sebahagian pepatah menyebutkan, alamatul hubbi asyauq, tanda cinta itu adalah rindu. Kita mengaku cinta lawan Nabi Muhammad, pernah kada rindu dengan Nabi Muhammad? Pernah kada kita merasakan sebuah kerinduan yang luar biasa, ingin melihat Nabi Muhammad, ingin berjumpa Nabi Muhammad, walau fir ru'ya, walaupun hanya di dalam mimpi. Rancak kita mendengar syair, basyir muhibbak, basyir muhibban walau biru'ya, berikan kabar gembira kepada orang yang sedang mencintai dengan melihat di dalam mimpi. Ada kada dalam hati kita pernah rasa rindu kepada Nabi Muhammad? Kalau kada ada rindu, berarti cinta kita tuh surut benar, cicintaan. Coba ulun hendak membuka pikiran kita berataan. Kayaknya kita nih berataan pernah jatuh cinta. Kayaknya pernah kada jatuh cinta? Rancak guru aja. Rancak itu berarti banyak biniannya. Kita jatuh cinta, kalau orang tuh bujur-bujur kita cintai, pasti ada kerinduan hendak berdapat lawan inya, hendak batamuan lawan inya, kangen, rindu, rasa kada sanggup jauh lawan inya. Kan itu bukti. Nah, sekarang kembalikan kepada diri kita dengan Nabi Muhammad. Kalau belum ada rindu di dalam hati kepada Nabi Muhammad, berarti kita masih jauh dari kata cinta. Belum lagi bukti nang lain. Bukti-bukti nang lain belum. Seperti misalnya orang cinta itu ayyahtara kalama habibihi ala kalami ghairih. Ia lebih memilih perkataan kekasihnya dibanding perkataan orang lain. Kalau kita cinta kepada Nabi Muhammad, apa yang dipadahkan oleh Nabi Muhammad, berarti kita nurut dengan Nabi Muhammad. Contoh misalnya, Nabi melarang guring imbah sembahyang subuh. Ujar Nabi, as-subhatu tumna'ur rizqa. Ada riwayat lain, naumus subhati yumna'ur rizqa. Guring imbah sembahyang subuh itu menegah rajaki. Bahasa orang bahari, rajaki dipatok hayam. Bahasa kasarnya, mun orang guring imbah sembahyang subuh, panyialan, kada panduitan, kada parajakian. Karena guring itu nang menegahnya, nang menyambat ini Nabi Muhammad. Nah, kemudian bertentangan dengan nafsu kita. Kita nikah hendak imbah tuntung sembahyang subuh tuh guring karena nyaman, besim pudel kayak hundang tasingkalok, nyaman.
Kalau kita cinta kepada Nabi Muhammad, nafsu kita tuh kita korbankan. Oke, aku hendak guring, tapi Nabi kan melarang. Aku cinta kepada Nabi Muhammad, aku kada hakun, artinya menyalahi pamandiran kekasihku. Kayak itu orang. Kalau kita hendak menambah-nambah, artinya kekuatan keyakinan kita supaya kita kawa meninggalkan guring imbas sembahyang subuh, coba kita batakon lawan dokter, bagus kada guring imbas sembahyang subuh itu untuk kesehatan. Ternyata penelitian dokter menyebutkan orang nang guring imbas sembahyang subuh itu memicu penyakit diabetes. Tahu aja dokter, enggak ada percaya. Kita bangun guring, awak kita nih disuruh Tuhan bergerak. Langsung kita bersigar-sigar, mengambil air wudhu, apalagi bagus lagi mandi sebelum subuh. Lalu kita sembahyang subuh, awak kita bergerak, tahu-tahu imbah bergerak besimpudal pulang. Baterainya mati. Suaranya setel biasa kayak tadi setelah tadi mana suara cing. Ada lagi pendapat dokter, ujar si dokter menyebutkan guring imbas sembahyang subuh itu memicu penyakit jantung, rancak kena serangan jantung, itu disebabkan oleh guring imbas sembahyang subuh. Kan cocok aja loh Nabi Muhammad itu bahasa umum aja, guring imbas sembahyang subuh menjaga kerajakian. Ada kerajakian begitu, tambah kada kerajakian menang lain diteliti oleh dokter penyakitan pula, mana ada duit panjangin pula sakit pada kayang. Ini Rasulullah kan. Jadi mau kita cinta lawan Rasulullah, pilih pandir sidin, tinggalkan pandir yang lain. Nah termasuk nang ulun ini masih bingung. Ini ulun nang bingung lah, mau biar kesakian ini ulun nang bingung. Cing. Anu pang lagi, terlalu banyak beras. Anu akan sekira maheng. Cing. Nang kayak mikrofon syuting tadi pak. Cing. Ada lagi sebuting pandir Nabi itu ada sebuting. Ujar Nabi, al-ghanamu barakatun. Kambing itu berberkat. Nabi menyambat kambing berberkat. Ini hadis Nabi loh ini. Kambing itu berberkat. Setiap sesuatu yang berberkat itu membawa untung. Bawa untung itu. Setiap sesuatu yang berberkat itu membawa untung. Al-ghanam barakatun ya Nabi. Kambing berberkat, berarti kambing itu membawa untung. Diharago berberkat, imbah itu berarti dimakan bang berberkat juga. Nah ulun ini masih bingung, kok kenapa bila orang makan kambing bisa kena darah tinggi? Nah ini nang bingungnya. Kira-kira nang salah nih siapa? Mungkin apa nang memasaknya nang salah. Mungkin orang-orang di Arab sana lo kambing makanan aja. Ada kita bilang makan kambing langsung darah benaik 200/170. Ada kisah tuh bang. Ada orang-orang di sana makan kambing sehat, afiat, masya Allah. Apa cara memasaknya kah kita nih nak ada bujur ya? Tak makanya aja Nabi al-ghanam barakatun, kambing tuh berberkat.
berarti mungkin kita harus mengoreksi, harus mencek, mengevaluasi di mana salahnya kita memasaki kambing. Berarti harus belajar dengan nang ahli ma'anu kambing. Harus belajar tak? Salah satu nih penyebab makanan itu berpenyakit, salah satunya karena uyahnya dimasak. Uyah tuh kada boleh dimasak. Sebenarnya kayak itu, uyah tuh kada boleh dimasak. Tapi orang-orang kita, apalagi binian wadah kita, semuaan uyah tuh pasti dimasak. Bila menggangan, uyahnya dibuat dalam gangan. Haro. Itu loh kita. Apa-apa aja kita kayak itu. Padahal uyah itu tuh kada boleh dimasak. Uyah tuh harus mentah. Jadi mun kita memasaki kuah, jangan diuyahi. Haro aja kuah tuh sampai masak. Sudah masak, kita hendak makan, hanya diuyahi. Makanya orang nang faham dengan ilmu makanan, uyah tuh bandak di meja. Uyah tuh bandak di meja. Bila asa hendak diuyahi, tumpahi uyah. Asa kada hendak, kada usah. Nang penting makanan tuh kada bauyah. Makanya di Arab tuh makanan hamber-hamber. Orang ada bauyah. Baya kita tolakan umroh, mau aja hambernya. Orang dasar kayak itu, orang kada mau memasak uyah. Uyahnya betul orang bedudi asa hamber diuyahi. Kayak itu. Coba kita belajar berubah. Jadi hidup tuh kada penyakitan. Jadi nang salah nih kita juga lah. Nang salah nih kita juga. Rasulullah tuh memberikan cara hidup tuh nang terbaik sudah. Tapi kita nang menyalah kayak itu nah. Kada memakai pandiran Nabi. Nah, ini tanda orang cinta. Ada lagi tanda orang cinta itu wa yakhtara mujalasata habibih ala mujalasati ghairih. Ia lebih memilih sekedudukan dengan kekasihnya ketimbang sekedudukan dengan orang lain. Di mana ada kekasihnya, di situ inya berduduk. Inya kada hakon mau umpati orang lain. Kalau toh kita ternyata cinta kepada Nabi Muhammad, berarti kita katuju duduk di mana tempat yang direstui oleh Nabi Muhammad. Ada orang bermajlisan, itu majelis direstui oleh Nabi Muhammad. Idza marartum bi riyadil jannati farta'u ya Nabi. Mun ikam lewat taman sorga, mampirlah, singgahlah. Apa yang dimaksud taman sorga? Ujar para sahabat, Nabi menjawab, hilakuz zikir, halaqah zikir, perkumpulan orang berzikir. Di dalamnya ada zikir, ada pujian kepada Nabi, ada baca Quran, ada sholawat. Itu termasuk taman sorga yang ada di dunia. Ini majelis yang diketujui oleh Nabi Muhammad. Termasuk majelis maulid seperti ini. Di dalam orang merayakan maulid ada silaturahmi. Di dalam orang merayakan maulid ada perkumpulan mendengarkan sejarah hidup Nabi. Dalam perayaan maulid ada mendengarkan Al-Quran, ada mendengarkan tausiah, ada pembacaan doa. Semuanya baik. Dan ini majelis yang direstui oleh Nabi Muhammad. Maka kalau toh peringatan maulid tapa imbai lawan orkesan, orkes, karaokean, orang betandik, bejugit, beigal, macam-macam bahasanya. Bahasa Banjarnya unik. Bejugit, beigal, beigal. Banyak bahasa Banjarnya luar biasa ya. Kayak anu tuh banyak rabah, kita rabah tuh banyak mana bahasanya. Bila rabah kabalakang ngarannya apa? Tajungkang. Bila rabah kamuka tasirungkop. Bilanya tasipak batu di jalan tagugur rabah tajarungkop. Rabah kahiga. Kenapa? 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 Udah dengar aku nah. Pokoknya bahasa rabah tuh banyak loh kok. Ada nang tajurambe, ada tajarungkop, ada tatilantang, ada tadingsir, tagulincir. Banyak lah bahasa Indonesianya sebutin jatuh. Bahasa Banjarnya banyak benar. Mun bahasa Indonesia kamuka karabahnya kabelakang kah?
tetap jatuh. Nah jadi wahin ada bahasa Banjar nih kaya bener dengan bahasa, harapnya banyak diisi bahasa, alhamdulillah tak. Nah ada orang bakorokian, baigal, bejugit, ada orang pemajelis maulid. Kalau orang cinta kepada Nabi Muhammad ya inya hadir maulid, kada hendak mahadiri ba orkesan gitu karena cintanya inya kepada Nabi Muhammad. Kayak itu orang cinta. Nah kayak itu tuh orang cinta. Berbicara masalah cinta, ulun ingin bercerita ada satu sahabat Nabi. Ini cukup bagus untuk kita renungkan sebagai bahan untuk memupuk rasa cinta kita kepada Nabi. Semua sahabat Nabi itu cintanya luar biasa kepada Nabi, semuanya. Tapi di antara sahabat itu ragamnya bermacam-macam. Ada sahabat tuh orangnya nang santun, santai, ramah tamah. Ada yang sibuk berusaha, ada yang miliarder, hartawan orangnya, macam-macam potongan. Sahabat Nabi ini macam-macam. Nah di antara sahabat Nabi itu ada yang disebut ahlus suffah. Kalau kita ke Masjid Nabawi, kita hendak masuk ke Raudhah, biasanya kita melewati pintu. Di pintu tersebut imbah kita lewat ada model papanggungan di belakang makomnya Nabi. Nah itu disebut ahlus suffah, tempat ahlus suffah. Sayyidu ahli suffah Abu Hurairah, pimpinannya ahlus suffah itu Abu Hurairah. Ahlus suffah ini bagawi kada, napa-napa kada, dia bisa usaha. Bila Nabi makan umpat makan, Nabi puasa umpat puasa, kada ada napa-napa buatnya nih. Cuma istimewanya ahlus suffah banyak meriwayatkan hadis karena sarantang saruntong lawan Nabi. Nah di antara mereka itu ada satu sahabat yang sangat-sangat dipojokkan oleh orang lain, istilah kita. Siapa namanya? Julaibib. Ngarannya aja aneh, Julaibib. Julaibib ini pian jaka kita di Banjar nih, ya Allah, hidup sara besantok, awak hirang, berduit kedede, keturunan kada jelas. Nya kada tahu Julaibib itu siapa, abahnya ada tahu, keturunan kada jelas, terkenal kada jua. Jakanya awak hirang, bungas kada tapi viral, tuh masih mending. Orang tahu kan, ada nih kada terkenal kada, maka hirang, berduit kada, lengkap, penderitaan tuh lengkap bener, lengkap. Pokoknya Julaibib ini terpojokkan. Bahkan di antara orang-orang ada nang kada tahu lawan Julaibib. Tahu lah jurang lawan si Anok, dia tahu aja. Saking kada terkenalnya kayak itu nah. Tapi Julaibib ini berisi cinta yang sangat kuat kepada Nabi Muhammad, luar biasa kuatnya. Nah suatu saat Rasulullah ini berparak lawan Julaibib. Julaibib, ya Nabi pun ikam kada hendak kawin kah? Nabi ini bertakon, ikam kada hendak kawin kah? Jadi Julaibib menjawab, kada wani bemimpi Rasulullah kawin, sadar diri aja awak nang kayak ini nih, berduit kada, maka hirang orang wadah kita, hirang lagi Julaibib, bahasa kasarnya hirang lutong. Julaibib tuh kayak itu, gigi jenong putih mempilak. Sadar diri aja Rasulullah kayaknya kada depang orang nah hendak lon-ulun nek. Jadi jar Nabi, ku cariakan kah? Aku cariakan nah. Jar Julaibib mumpian hakon hak. Mun ade jua ya, saking kada percayanya Julaibib ini lawan diri sendiri nih. Kada mungkin nang kayak aku nih payo di Julaibib kayak itu kan. Jangan nang kayak Sayyidina Utsman ka orangnya nyata payo tarus. Maka bungas, alim, pemalu orangnya, sugih pulang, tuh payo tarus
Bebayan yang artinya berucap yuha jebiniannya. Ya Pak. Bapoko yuha aja lagi. Tapi ini sarba santok. Keturunan kada jelas. Awak hirang, berduit kada ada, terkenal kada. Sarba santok. Aja Nabi, aku cariakan. Itulah Rasulullah ini ke sebuah rumah. Rumah ini tokoh benua nih, tokoh benua. Ya, jaka ibarat kita wah ini anak calon gubernur. Anggap aja kayak itulah, atau anak calon bupati atau wali kota. Tokoh di benua. Jadi ujar Nabi, aku hari ini datang hendak melamar anak ikam. Nabi tahu pada nang si tokoh ini bisi anak bibinian. Tapi riwayatnya disebut anak si tokoh ini pembungasnya saat itu. Pembungasnya saat itu. Itu nanti didatangi Nabi. Antara bumi dan langit pian. Aku aja Nabi datang hendak melamar anak ikam. Abahnya nih ngaran Nabi nan datang langsung gembira. Alhamdulillah ya Rasulullah, kedatangan pian ke rumah kami akan memadamkan kegelapan di rumah kami. Himung bener ulun berdatang wan anak ulun pian berdatang wan anak ulun. Ya Nabi. Kada ya Nabi. Lain aku. Bah, ulun kira pian ya nama datang. Lain ya Nabi. Bah bang siapa nampian cariakan? Julaibib. Mau mendengar Julaibib abahnya langsung model kayak tahajud kayak itu nah. Asalnya mingrai muhane, bahasa kami di Kalua mingrai. Mingrai itu kayak bahagia yang berbunga-bunga muhata nah. Bendangar Julaibib langsung caget abahnya. Umanya langsung menyahute mulai di dapur. Maaf Rasulullah, kami bukan kada pasian lawan pian. Amun nang berdatang pian datang akan Julaibib, maaf aja bakal hidup dahulu. Sudah lusianya hirang, berduit kada, napa-napa kada. Nya bibinian tuh bila sangit kayak itu. Nya mahina bila sangit. Sangit itu kayak itu bibinian tuh, dasar muntongnya kayak itu bibinian. Makanya pian jangan coba-coba bakal hewan bibinian. Jangan coba-coba bakal bibinian tuh bilanya sakata kita berucap 100 kata nya menjawab. Karena kata-kata bibinian itu berisi prajurit nang kayak tentara atau serang aja bejurut keluaran. Itu bibinian. Makanya cara ampuh menghadapi bibinian itu baranai. Diam aja. Selama itu tidak terlalu besar masalahnya, diam. Kalau nya ganal, hanya kita berpandir, tapi jangan banyak pandir juga. Itu nang pentingnya aja. Bemamai, bini ini misalnya, bemamai, dengarkan aja, dengarkan. Karena bila sudah ujungnya, hanya kita kencangi. Adakah lagi yang disampaikan? Habis dah dia nyampine. Ya, kita tutup. Itu ya sudah. Tutup ya lagi. Nah, duit Soekarno Hatta 10 lembar. Pasar kamu tolak. Nggih. Tapi kada semuaan bang bibinian kayak itu. Ada tuh kisah aja bang. Jangan banyak pandir wan binian nih lah. Binian nih pian wani mendebat, wani mahwal. Makanya di Quran tuh ada kalau surah Al-Mujadalah. Sebahagian ahli tafsir menyambat bukan mujadalah tapi mujadilah. Surah wanita pendebat. Itu kisahnya bibini mendebat Nabi Muhammad. Siapa nang wani menginterogasi Nabi Muhammad? Bibinian. Lakian dan waninya. Orang ibah melihat Nabi berendai, bah melihat Nabi tertunduk. Ada binian di hadapan Nabi. Itu Nabi itu Pak. Nabi apalagi tuan guru. Apalagi tuan guru mun gak ada tahu di guru mamainya. Binian atau kelakuan sama tuh di media sosial kada tahu tuan guru sambatinya. Siapa pelakunya? Binian, paling banyak binian. Muar bener.
tahu orang mana kan. Kadang-kadang mendengar ceramah guru tuh salah paham karena ditatak-tatak, maksudnya dikambang-kambangkan sorangan. Ngarannya TikTok tuh biar berbahaya. Lain kayak di YouTube nih, YouTube nih masih santai, komen-komennya masih santai. Coba di TikTok itu tuh terbuka lebar, orang ada bahasa sambat macam-macam. Siapa biang keroknya na tukang api orang minian. Banyak benar dosa bantuan guru. Karena di akhirat nyaman aja, gurunya sabar aja. Jadi di akhirat kena bila gurunya sudah di pengadilan Allah, nah aja guru tarimaan, betarimaan pahala, sini aja gurunya. Asa sabar. Dak kawa malawan ni binian pian. Nya bilanya sangit muntungnya tuh kada kisah Ini badannya aja kita. Tapi di sini kada ada, Bang. Di sini ada. Jauh sana. Sini ada. Nang di alam sebelah sana beda. Jadi jar umanya nang bibinian nang bungas nih tadi. Ampun Julaibib Rasulullah kami bakal lahi bedahulu kada hendak pokoknya mendengar si anaknya nang pembungasnya tadi. Bah siapa gerang nang berdatang to Rasulullah nakai nang didatangakan geser ulun tuh siapa? Julaibib. Kalau itu datang dari lisannya Nabi Muhammad itu datang permintaan dari lisannya dan Nabi Muhammad bahai ulun siap jadi bini Julaibib. Ayo bayangkan pian anak si sugih nih abahnya ala kadar aja kada hendak anak nang bungas kawin warna jelek kayak itu antara bumi wan langit pian antara bumi wan langit ya kayak ibarat tolah anak sidin dikawinakan wan ulun masih mending kan mun kakaya ulun ini kan 11-12 wan Rapi Ahmad lah ayo ulun kada beparagah kada orang maulah akan pantun jadi orang Jawa tuh tatamu ulun nih kusangka ajar hari kiamat sekalinya hari libur kusangka ajar Rapi Ahmad sekalinya guru ya Nur kan berarti kan ada mahirip pun Rapi Ahmad kan itu aku narusakan pantun orang aja lah kada bongah ada ya ibarat dikawinakan wan ulun masih mending ibaratnya 11-12 misalnya atau 11-15 kada apa masih mending ini bumi lawan langit aduh Julaibibnya bumi biniannya langit ya Allah tapi jar biniannya ulun cinta lawan Nabi Muhammad apa nang diminta Nabi Muhammad ulun siap menggawinya Julaibib nang didatangkan siap biniannya menerima nah jawabannya abahnya mun ikam ka itu yang kami kada kawa 4 bepandir artinya ikam Masya Allah benar jadi anak akhirnya Julaibib mempersiapkan diri untuk berdatang woi yo biar Julaibib asal tak mimpi nampak kayak itu nah hirang keturunan kada jelas berduit kada terkenal kada dapat bini bungasnya minta ampun asa kada berjejak di aspal lagi Julaibib akhirnya berdatang pian berdatang langsung dinikahkan disaksikan oleh Rasulullah dan para sahabat pernikahan yang sangat barokah tersebut nikah biasanya orang bila imbah nikah ada namanya honeymoon bulan madu mbah kawin itu kan rame honeymoon rame orang imbah kawin itu kan mesra bener kayak itu nah orang imbah kawin munnya lawas imbah kawin tak kurang pang sedikit mesranya kecuali bisa maulah sikon menjadi lebih mesra gitu akhirnya pas malam pertama berduaan deh nih diranjang berduaan no ranjang kenakannya apa pas berduaan diranjang Julaibib ingin menikmati surga dunia ternyata apa di luar ada kedengaran jihad ayo kita perang Rasulullah sudah tolak perang ayo kita para sahabat semuanya gini Nabi Muhammad berperang Julaibib mendengar malah pas Julaibib
dia jadi acong bepadah warnya bini aku yang maaf tadi jadi kan malam pertama kita ditunda dulu ulun hendak umpat nabi berperang kaitukah jebiniannya inggih maafkan ulun bila ulun masih hidup ulun bulik kayak kesini mun ulun kayak nak ada bulik lagi berarti ulun sudah mati. Malam pertama biniannya bunga benar saurang nang hirang bener dapat nang bungas wani malapas pian demi Nabi Muhammad Jakarta ulun parai perang Guru Yanur kita perang kade jalan aku berperang na ada aja dulu nyata ada kayak itu karena cinta kita ini kurang dengan Nabi Muhammad. Akhirnya Julaibib pamit dengan bini Sidin, bininya pun mengikhlaskan kepergian Julaibib. Perang pian, kada pikir panjang, perang karena kecintaan kepada Nabi Muhammad. Perang, tang ting berperang, selesai Islam menang. Ketika itu Nabi Muhammad berucap kepada para sahabat, para sahabatku semuanya, adakah di antara kalian yang kurang? Tidak ada ya Rasul. Cek ya Nabi, adakah nang kurang? Tidak ada. Cek lagi ya Nabi, Nabi muda sangit karena Nabi tahu sahabat tuh ada nang kurang sekong. Julaibib tadi bang ada lagi sahabat kan begaduh pompo bercari hirang gitu jurang modelnya tak kayak itu tak cari aja Nabi. Akhirnya dicari, ya Allah, ditumpukan para musuh-musuh lapah maminan duit. Ternyata ada sahabat nang berjalan tatamo. Bah, jurang. Kan sama pada pakai baju perang toh. Tapi ada pakaian tuh kayak tas singkap kajar sedikit pakaian tuh. Melihat kulitnya pina hirang benar. Ada salah lagi ya sahabat, nyatang ini Julaibib dah. Tarik angkat cek bujur juga pahirangnya awak jadi lagi nih hirang pada gintok. Ya Allah, ternyata di higa Julaibib ada 7 mayat musuh. Jadi imbah bakalahi 7 ikong membunuh musuh. Julaibib terkena sabitan senjata juga. Syahidlah Julaibib dan disaksikan saat matinya Julaibib itu tadi, bidadari sorga tuh bagacak berabut. Julaibib ampun kok, Julaibib ampun kok, Julaibib ampun kok. Ma bidadari bagacak, hirang aja orangnya. Dirabuti bidadari, kita nih harap-harap muha belum tentu bidadari mencari. Julaibib hirang aja bidadari merindukan biar. Dirindukan benar oleh bidadari. Hendaklah kita babiniwan bidadari. Hendak benar loh. Tapi di surga kena kita nih lakian berataan bemadu. Berataan bemadu. Bini kita kena belasan ribu di surga. Jadi tenang aja pian. Nah artinya di sini kada soal bemadu di surga terasa saya. Tenang aja. Bibinian jangan takajud di surga kena bemadu. Ya mun hendak ada tapi takajud belajar mulai wah ini kayak itu nah pulang tuh bagaya aja lah jangan dianggap lah tuh bagaya aja lah jangan dianggap udah orang kayak itu pokoknya berataan lakian tuh memandu kena di surga. Salah satu penyebab lakian tuh banyak bisi bidadari yaitu dengan cara banyak bersalawat, karena dalam hadis itu disebut orang nang banyak bersalawat banyak bininya di surga. Ya bidadari itu deh bininya. Kalau hendak mengawini bidadari ada maharnya, diantaranya salawat. Ada lagi riwayat lain mahrul huril aini, maharnya bidadari itu apa leh bahasa Arabnya ya Allah, falakul khubzi wa qabdatut tamri wa falakul khubzi atau kamakal. Maharnya bidadari itu segenggam korma, sepotong roti.
Artinya ketujuh bersedekah. Itu mahar bidadari tuh pian. Apalagi bersedekah gesan acara maulid nih. Jar Sayyidina Abu Bakar Siddiq napa? Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Orang yang menginfakkan hartanya untuk acara maulid itu jadi kawanku kena di surga. Jar Abu Bakar Siddiq. Itu maharnya bidadari. Ada lagi mahar bidadari yang lain, napa? Disebutkan dalam kitab Tanqihul Qaul Al-Hadits, Syarah Lubabul Hadits. Itu diantaranya mahar bidadari membuangi kotoran nang ada di masjid atau di musola, najis, tahi cacak tuh sebiji bidadari dapatnya tahi cacak aja. Makanya yang paling banyak bini itu kaum tuh banyak ada bisi bini. Apa sekali bersihi tahi cacak saraop berapa biji gitu banyak bener bisi bini kaum. Makanya bini kaum jangan meniburu. Untung di kaum, untung bener sih Den. Tuh tahi cacak tuh lah. Jadi ada nama takon guru-guru aja. Amun tahi cacak aja dapat bidadari, tahi ayam bang. Apa guru aja. Riwayatnya kan anu nang halus kayak tahi cacak aja. Mun tahi ayam bang jar. Jar guru mun tahi ayam sama bidadari juga. Tapi ada beda sedikit Den. Anu bidadarinya lama mungkal. Karena tahi ayam tuh ganal bang. Guru aja saya kok. Mun tahi sapi bang. Sawat jusidin tahi sapi ada di masjid tambuk sakampungan. Apa kisahnya sapi naik ke masjid tapi hiral di masjid benda akal. Bapal bener gitu. Jadi je guru ada bedalil lagi itu tambuk sakampungan. Sawat sapi hiral di masjid bungol bener. Nah, camboh lalu kita camboh pembukuan. Nah, jadi bidadari tadi marabutakan si Julaibib dan itu dilihat oleh Nabi Muhammad. Ya Allah, ya Nabi, untungnya Julaibib. Ternyata Julaibib lebih dirindukan oleh orang langit ketimbang orang bumi. Orang bumi sampai tidak mengenal dengan Julaibib, tapi Julaibib lebih dikenal di atas langit. Kabar berita itu pun sampai kepada bininya. Bininya pun menerima. Kada sawat apa-apa biar yang dijual janda kembang tuh itu lah. Janda kembang, mbah nikah lakinya mati. Desawat dia apa-apai. Janda kambang bujur. Jurang janda rasa bujang ya itu tak. Rasa bujang sambatannya aja janda. Mbah akad nikah ya. Nikah di arah nang anu tatah situ nah biniannya. Menikah di situ. Bah tuntung nikah, bulik jalan tol diranjah terak. Lakiannya mati. Jadi anu biniannya janda, langsung janda kembang jadinya lah. Nah, mana gurunya kejadian kisah. Ada kejadiannya gitu. Contoh bener ya. Contoh kejadian kisah aja bang. Nah itu anu jadi janda biniannya itu. Tapi di sini kita bisa mengambil ibrah, mengambil pelajaran. Biniannya cinta benar lawan Nabi Muhammad sehingga tidak menolak saat Nabi ingin mengawinkannya dengan Julaibib. Lakiannya si Julaibib cinta benar lawan Nabi Muhammad sehingga saat malam pertama yang harusnya ia berbulan madu ia tinggalkan demi mengikuti kepada Nabi Muhammad. Ini kisah orang cinta benar lawan Nabi Muhammad. Nah kita bisa menimbang-nimbang toh di mana posisi diri kita saat ini. Kalau toh ternyata kita lebih nyaman mengeluarkan duit untuk yang lain ketimbang untuk Nabi Muhammad, berarti jelas cinta kita ini surut. Sudah urusan menyawir artis ya Allah nomor 1. Bila sudah menyumbang untuk agama, berhitung benar. Nah berarti apa? Cinta kita ini surut kepada Nabi Muhammad. Surut benar. Nah makanya melewati momentum perayaan maulid ini memupuk rasa cinta itu nah.
Jadi makin hari kita nih makin banyak acara, makin banyak mendengar kisah Nabi, makin banyak mendengar kisah sahabat Nabi, harapan besar cinta itu makin beganal kepada Nabi Muhammad. Itu harapan besar yang paling utama. Nah itu aja gin, nanti sampaikanlah, minta ridho, minta halal, minta maaf. Sadang belum setengah 11 sampehan sadang supaya ulun kawa istirahat juga ya lah. Ulun besok jam 6.35 terbang ke Balikpapan. Jadi kada kawa lakas bener pesawatnya. Dada lagi bang pesawat lain, aku jangan bisi pesawat sauran. Masalahnya kada ada bang. Ibarat ada aja bisi menukarkan minyaknya. Nah itu tak. Jahikan sini lah nanti sampaikan lu minta rela. Kalau ada salah ada khilaf, mudah-mudahan semuanya panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat, dan Nabi memberikan perhatian khusus kepada kita. Mudah-mudahan dari dunia sampai akhirat kita dapat syafaatnya beliau. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.